Haino hai lamsao norokno ani kwtal vlog o. Tini simi teisa vlog start khaisokha. Tamoni hinkhe regular rimaya ang, ani busy tongo, busy to tongo tongo. Haiphano video rok edit khainani rok jora maya wng thango, khaiphano kunu somoyo selerwi khaijakya. Hinkhe tini simi to ang try khainai vlog rok regular rinani. Hinkhe norok bo nai tongdi, hinkhe jara subscribe khaiya kotor bo khaidi. Hinkhe tini vlog no tabuk hinkhe norokno ani kaisa manwi kaijak phunuknai. Nai tongdi, ani kaisa manwi kaijak. Ani dragon kaijak, ang waisa phuru kaimani, haiphano norokno phunukjakya. Ani dragon kaimani bedek, bedek ongkhorkha. Hinkhe bedek ongkhorkha. Hinkhe aro kwcharo pillar kai rina, haiphano omo kaimani kisa wngkha gana wng thangkha. Oro hinkhe pillar kainai, oro hinkhe pillar kai rina, haiphano omo belai gana wngkha, saimanya pillar chikon khe ma rwnai. Watwi phaiyani bagwi wngkha wng tongmaikha, teisa bedek rok ongkhorkha omo, miya o khe miski rok rw rwkha. Tei koyek din pore pillar kai rinai oro. Tei kwrwngsa jaga kaina wng tongo, aphuru kaiphuru norokno phunuknai ang. O yango bo tabuk hinkhe ama bai jabra samlai tongo. Ama sori aswk hamtaiya, haiphano tini kisa swrangma hai wngkha hinkhe kolom twi rok de kokno hinkhe salbo thanda hinwi kisa ang bai baksa jabra samsumai di hinwi samsui tongo, sitrai tongbaikha ani ma sori hamya wngma bai khainai kwrwi kebo hinkhe tabuk chwng ma bai kwnwi abo kisa samlainai hinkhe norok nai tongdi. Omo tom sikamo, tom khum sikamo, khum sai di. Omo khe khum sai di. Jabra sai tongkhe oro bising bising bo tongo. Kasi mosola tongo, chwng hinkhe pati kong hinwi sawi khe. Iko omo khe ani golap, ang waisa wngkha baran twi phaimani chini malikni aroni sanai golap omo mar khe naithok khe baro. Logi logi kaijakya bai amtwi wng tongkha, thwinani ma hinwi haiphano miski rok rijak thangna asa khaio. Iko omo tei phangsa chini golap yongsa jang hin. Pura yongsa bai se je bulai thango aswk yongsa o. Ang aswk torkha. Hao kaijakya ni bagwi tobo kaijakni bagwi saimanya. Buphang aswk tamo torthaiya hai hwnkhe yong bo chao. Saimanya bwtwi bongno. Bar jodi bar kha hwnkhe norokno ang phunuknai. Omo saimanya colour bo bwtwi bwswk wngkha buini oro ani ma twi kaiphaimani. Iko omo hwnkhe chwng hwnkhe ta ang sachwngya aboni mung tamo. Chwng khe omono khumbra hwno, barwi tongkha. Omo barkha ekdom naithok wngthaio. Iko oro bo tei kainwi barwi tongkha, barsukya kho kaham khe. Norok comment khai sabai do, o khumno norok tamo hina. Ang khe omono khumbra hwno ta. Norok comment khai sabai di tamo hina abono, ang bo aswk mung kaham khe sai mansukya. Nokni ayang wall side khe to sambaikha tabuk khe yang okra gana yang kowai tola gana gana sambai tongo. Omo hinkhe samung ang hinkhe thupri dadawi khibinai, thupri ya mane kota gamla o dadawi khibinai. Tabuk hinkhe jabra sambaikha, sambaiya khwnwi tabuk rest khai tongo. Ma bo sori hamya ma hinkhe ama bo. Jora manya hwnkhe tini khe kisa bo swrangma hai wngkha hwnkhe ang no sao, oko sori rok rakna bagwi kisa misa khaidi hinwi. Bo thanda bai sal tungkha hwnkhe no bini sori bari phai. Sal thanda tini aswk to kosto wngliya. Haiphano lengo, sal thanda phano jabra samani hai kom twi ongkhor phaikha hwnkhe leng thango. Hwnkhe tok khe to yathek yarok sui mairok chasinai. Hwnkhe norok nai tongdi. Tabuk hwnkhe kuwai kaina hinwi phaijak yang tola o mwnai kwkwi bai baba kuwai kai tonglai hwnkhe ang bo kaisumani hinwi phaikha. Je kotor kotor naiwi sai kaikha aswk kuwai chara tariya kho. Tola o tabuk kaisumainai norok nai tongdi. Iko chini kuwai chara, chini kuwai chara iko kai tonglai borok. Oro tabuk kai tongo. Chini kuwai chara yang hwnkhe khamprwi thangkha hwnkhe satungni bagwi twi kwrwi hwnkhe ba pukur o bo twi ranjak, pukurni twi rwna bo arok thwibainai joto twi. Chini kuwai chara omo hwnkhe oro no phui tongo, oro rok kai tongo. Tenga tang tongo. Thak kusungjak. Oi, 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 oi. Rwchapdi. Doi rwchapdi. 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 Wakak. Wakak. I khai, i khaiya. Nini bo i khaidi. Nini bo phunukgo nini bo. I khai, i. Chenga kai tongo to. To hwnkhe chenga kai tongo. Amo bai kwkwi. Tabuk lok suka. Tabuk lok suka. Tabuk hwnkhe dukan thang phai laikha chwng. Dukan thang phai tam tam paikha naidi. Iko. Omo chini kami naidi. Kri kotorma. Ani partner rok. Iko. Sab sab chana muchung comment khaibaidi. Chini kami naidi. Bo hwnkhe musuk nahar tongo, musuk thengwi tongo. To khe nogo thanglai je hwnkhe norok je subscribe khaiya kurok jotono khaibaidi, share rok khaidi, comment, like rok khaidi. Hwnkhe tini aswk jora no tongsinai.